Mina pena makeba lingibambile sana machite kamba kanjani bolo wole kabani awu machite ladlala imali sithini le makhafu dawo yasigedede dlalela imali nayo ngingasho ngani ungasifakela awungeke anginalutho noma awukwekho hlala ngani ndoda awufa shavule nje banalele futhi ile gale bengishela ngayo yona le ngidlala nayo le mo elalela machite lela nifunwa yini machite nifunwa yini kade wayo awuke wayo abangani vele sidlula fipusha phanda nabo kele mamazi ngiyaphila bayikama vele Ngithobeke ngoba mina ngulu ngasiyo ngidayara ngiyacala nokubona yazi angifike last week la ngiyabona awungiphi number ngikwazi ukuthola nakuwhatsapp zenzani awuwahle ngithi funa sibhalelane okay ngangibanyelisa awungeke khuleke uhlala wabavele khona la ngaleni ayibunga ngisiyo thobeka machite nguba nguba nayi namba lengane namba lengane Ngithobeke ngoba ngithola ngulwana manje ngazibheka ngaphuthuma ngifuna ukubambezeka ngisho isikhathi sonke nababo Njalo ngosapafihla vela sinanhloso ejize ngapha. Basitshele kabi inhliziyo ethi sapukile lapho sesitshela ukuthi basithanda kanti lutho basikhohlisa. Ingakho nathi singeze ukubatshengisa kakhulu ukuthi sibathanda ngothando lwangempela ngoba nathi inhliziyo ethi salimeze laba besitshela ukuthi basithanda kanti lutho basithanda. Sizobatshengisa kanjani ukuthi siyabathanda kweni salimele. Ingakho nathi singeze ukubatshengisa noma sibathanda ukuthi siyabathanda ngoba sazi ukuthi basikhuluma bethini kulabo abaxoxa nabo ngathi okanye mhlawumbe bayasithanda okanye bayasikhohlisa. Phela lapha sisothandweni Baby, nguwewe tusengqondweni yami Sithanda nguwewe tobusa imizwa yami Nami wami nguwewe tongenza njani ngoba mina manawe ngiphelele Sithanda sami usungithiya Thobeka, phuma. Wenzani esitolo? Hayibo, uyangiphendula. Ngitheni mangihamba la? Sekuzakubuya mina awuqinile la. Kunjani makunje endlini? Ngikhuluma nawe kunjani makunje endlini? Akwenzeki ngathi kuyashesha. Uqine la endlini kube njengoba bengishilo. Angizwane ngane ngeke. Angizwane ngane ephethe. bafo awumele ngane ngivuke ngayo bafo hayi Ngolo nyanya ayi kahle baba kahle bafo kuwo lo kahle ngeke kamala kuthobeke kule ndawo ngeke bafo bamba lengane bafo ayiqala lento yakho hawu bafo ngiyibamba phela Nakusine wathi uyambamba nathi prove phela manje angaprovela manje awuthi ngifabisi hawu Ntombi ngempela le Fona hawu hayi ngizolo ya baby lalela phela sibheke sicela ungivala phela
Ya, kuna mali. Ya, ngiyabonga ukuthi Asengizokuvuma ke mfana. hayi vele ngisha mfethu ngiyabonga. Hayi sengizokuvuma. Uthi awunami uzokhipha nje namhlanje. Bitch la. Baf, awusidedela ncane. Awuthi ngithi ukujika la ey'tolo ntwana ngizokubona. Ya, hamba mfethu. Right. Sir. Saba manje Thatha inhliziyo yami nganika yonke wena wadala ngolwami uthando wethando Mina ngiyakusaba manje Thatha inhliziyo yami nganika yonke wena wadala Hey baby, ngiyashisa yini. Hey. Yo, hey. Hey, kubantu ushisa kanjani? Okay, ngiyasphinda baby. Sihleli sobabili ekhaya